Bwskangni TTAADC chongmarino naharwi Tiprasa simiya tabuk kubuni bosongrokbo bubagrano kwplai khlaina uansugwi salbrumno Tipra Mothani bana romlai tongmani mangpili kasiphaikha haino hai 14 Bujungnagar Wakhinagar ADC village o 63 family ni 190 voters kubuni bodol yakarwi Tipra Mothani bana romkha. Borokno bodolni bana yapharwi lamsogwi naharkha 14 Bujungnagar Wakhinagar constituency ni EM boroknang Runel Debbarma, EM boroknang Rabindra Debbarma tei 14 Bujungnagar Wakhinagar ni block president Deepak Debbarma no khobwi kubuni nangnai songnai adongno bo manjakha. Nainaidi paithago tamo sakha chini North TV ni mangpili o. Long live, long live, long live. Tini ni o panda o BJP CPM yakarwi Tipra Mothani bana romnani lamsogo. Aboni bagwi 28 seat, 28 ta tubunai. Tipra Motha 28 ta tubunai. BJP ni kaisa no riye. BJP no kaisa. একটাই রাজনৈতিক দল থাকবে। আমরা borok buphuru bwkha phirok. আমরা এক সময় রাজ্য একটাই রাজনৈতিক দল থাকবে। আমরা BJP yakarwi Tipra Motha haino rok lamsogo. BJP yakarwi bubagra logi haino rok lamsogo. Bubagra long live. Bubagra long live. Bubagra. Bubagrani hojlai. Tiprasa o chwng sanai. Bubagrani hojlai. Tiprasa o chwng sanai. YTF ni hojlai. Long live. Long live, long live. Tipra Mothani je bana romnai jotono nang koinai. কোন বিষয়টাকে সামনে রেখে তিপ্রা মথা দলে যোগদান করলেন? মুখ্যমন্ত্রী fake joining, fake joining, নকল জয়েনিং। একটু জোরে বলেন। একটু গরিব এলাকা। নকল জয়েনিং নাই। এখানে ও সারেন্ডার নাই। বেকাররাও কাজ পায় না, ঠিকমতো। নাই। তারপরে স্কুলে মাস্টার নাই। তারপরে এলাকার লোকেরা চিন্তা করছে যে না, আমরা মহারাজার দল তিপ্রা মথাতে। কেন্দ্র সরকার চুক্তি নিয়া। স্কুলে মাস্টারগুলি নেই। মাস্টার কম। এক সময় স্কুলে ছিল 17 জন মাস্টার ছিল, 1 টু 8। এখন স্কুলে বড় জোর একজন টিচার আর চারজন। আপনারা আইএএস কে জানানো হয়েছে? এটা আমি ঠিক বলতে পারছি না। আপনারা কি মনে করেন আপনাদের যে দাবি দাওয়াগুলি রয়েছে সেগুলো তিপ্রা মথা পূরণ করতে পারবে? আশা আছে। কত পরিবারে কতজন যোগদান করলেন? 63 পরিবারের 190 জন। Chini Somburam Village Committee bai khobjak Nepali bosti hamchaio. Oroni chini Hindustani eba Adibasi bosongni lukurok chini bubagrano hamjagwi, Tipra Motha Party no hamjagwi, borok tini chwngno logi rwna hwnwi bongni oroni prai 63 family ni 190 voters Tipra Motha Party o borok phaikha, joining rwphaikha. Ebong chwng joto sio omo je bongni o amchai Nepali bosti omo wngkha chini TTAADC elaka. TTAADC elaka jehetu wngkha, chwng tangwi alka party bai tongnai, alka bodol bai tongnai, alka CPM ba BJP party bai tongnai, hwnkhe borok dol khe uansuklai, o kamini lukurok uansuklai, jehetu omo chini ADC elaka se hwnkhe chwng bubagrano logi rwlainai, bwskang salo bubagrano uklukti phan rwnai. Ebong bubagrani bisingtwi borok asa khaio je bongni oro je samung wngya tongmani, bong oro je kaham hamkraini samung wngya tongmani, development ni samung wngya tongmani, borok aswk bosor doijo sojjo romwi tongo. Kintu tabuk borok planning khlaiwi phan thanglainani bagwi ba bubagrano logi rwna bagwi tabuk chini bodolo tini simi phai joining. Ebong chwngbo bubagrani bisingtwi Tipra Motha party ni bisingtwi bongno kok ri kwlangkha je bongni sukhe dukhe bo apode bipode chwng sob somoi bong gana bwsai tongnai hwnwi. Tabuk je bongni yani o amchaini lukurokni je obijog je lama kaham kwrwi tei rwngnogo teacher kwrwi, ei obo obijog. Kwbangma bisi romwi no obo hai khe. Actually, oro o amchaini MLA hwnkhe CPM party ni MLA. Oroni MLA hwnkhe CPM party ni MLA. Hwnkhe je oro nai tongnai area ono nai tongnai alka bodol aswk nailaiya bongno, naihorya. Taise borok Hindustani bosong hwnwi ba Adibasi bosong hwnwi bongno aswk care khai. Kintu chwng Tipra Motha party bongno tabuk simi nainai ebong bongni je dabi dawa tongmani omono chwng puron khainani chesta khlai. Nini oro Roman script ni bagwi tinta commission wngkha. 29 tarikh o Delhi o ang niji ani netritwe no commission ni chairman bai malai phuru chwng saka. Borok bo sao ri mano. Tangwi borok riya wng tong. Chinta khai di. A beparo nini borok se thangwi sayo ta ri di. 1400 koti, 1400 koti World Bank ni rang, Tribal Welfare, Tiprasa Development ni bagwi rang phaimani. 1400 koti, 1400 koti rang tubjak. Biyang thangkha, 1400 koti rang borok khoros khaikha. Tini 3 bosor ya, 4 bosor ya, 5 bosor. 5 bosor chwng o ADC elaka o kom se kom wngliya mani prakton member ছিল না? তো এইরকম ওরা বলছে, কেন মুসলিমদেরকে এডিসি এলাকায় জাতি উপজাতি জনগণ আছে, থাকে, থাকবে। Tangwi chwngno borok khai hai khaio, chwngno khai hai khaiba. Chini odhikar ni bagwi, ani Tiprasa ni odhikar ni bagwi, kunu Bangali, kunu Manipuri, kunu jodi Musulman jodi agogwi phaikai, nwng bono na hinai hai da? দীর্ঘ 1967 সাল থেকে এই ত্রিপুরাতে জেলা পরিষদ আদায়ের লক্ষ্যে আমরা অনেক সংগ্রাম করেছি, অনেক রক্ত ঝরিয়েছি, অনেক thwiklaikha, অনেক romjakha. পরবর্তী সময়ে chwngno শুধু দাঙ্গাবাজ, উগ্রপন্থী, সাম্প্রদায়িক, কত নাম দিছে হিসাব নাই। নৃপেন চক্রবর্তী থেকে শুরু করে nini Tiprasani neta Dosoroth se chwngno khai khunju kinar phai sao, chirikhokdi, boktita khai sao. সমস্ত দলকেই আমরা ক্ষমতাতে পাঠিয়েছি। 30 বছর একসঙ্গে কংগ্রেস ছিল এ রাজ্যে, রিজার্ভ সিট ভেঙে দিল, অনেক কিছু করেছে ওরা। প্রথমে 10, এরপরে 25 বছর, এক নাগাড়ে 35টা বছর এই রাজ্যের শাসন ক্ষমতায় ছিল কমিউনিস্ট। যে কমিউনিস্টদের বক্তব্য, তাদের স্লোগান, ইনকিলাব জিন্দাবাদ, গরিব মেহনতি জিন্দাবাদ। কিন্তু দেখা গেল সরকার আসার পরে সমস্ত গরিবরাই ইনকিলাব জিন্দাবাদ, সুযোগ সুবিধা থেকে সবাই বাদ, চাকরি থেকে বাদ, রাস্তাঘাট থেকে বাদ। 25 বছর এক নাগাড়ে হরিচরণ বাবু ছিল এই এলাকায় এমএলএ, কি করলো? তো আজকে যারা এখানে যারা জনজাতির মধ্যে, এসটি ক্যাটাগরির মধ্যে যারা হিন্দুস্তানি, যারা আদিবাসী, মুন্ডা, সাঁওতাল, উরাং, বিন, বিভিন্ন ধরনের যারা আছেন, আপনারা কি পেয়েছেন? কানু বাবুরা যখন চা বাগানের নেতা ছিল, ঘন ঘন মিটিং করতেন এই এলাকায়। ঠকানো ছাড়া কিচ্ছু ছিল না। মানুষকে বোকা বানিয়েছিল দীর্ঘ বছর। Obo kubui kok. Boni bagwino takhuk tei bukhuk song, chwng nukha borokni kormorokno. Boni yago joto tongo. ADC bo bongni yago. Rajya sorkar bo bongni yago. Kintu chini kunu develop wngliya. আজ যারা আজকে মুন্ডারা আছেন, ভারত স্বাধীনতার আগে এই মুন্ডা, বিরসা মুন্ডা এখন ভগবান, এই মুন্ডা ভারতবর্ষের গৌরবময়, গৌরবময় একটা ভগবানের তুল্য। আজকে ভারত স্বাধীনতা করতে গিয়ে ওনার অবদান অপরিসীম। কিন্তু আজকে ভারতবর্ষের যারা মুন্ডারা আছেন, প্রত্যেকটি বছর কোটি কোটি টাকা খরচ করছে এই ত্রিপুরাতে ভগবান বিরসা মুন্ডা গৌরব দিবস আবার হবে। কোনো মুন্ডাকে আপনারা দেখছেননি যে মঞ্চে উঠাইয়া কিছু সম্মান দিছে, বরম দিছে? Nunu jonojati tini Munda somaj Sawtal rokni bagwi tini kunu jaga nure nuk na? আমরা একটা কি না কয়, তাদের শিক্ষায় দীক্ষায় উন্নতি করার জন্য হোস্টেল আলাদা করে দিছে। Toro tong? নাই, কিচ্ছু নাই। আজকে আমরা এখানে দাঁড়িয়ে বলছি, আমরা ব্যক্তিগত কাউকে দোষারোপ করতে চাই না। আর অনেকে দোষারোপ করতে হয়, তারা বিজেপির আদর্শ নীতির বাইরেও তারা কথা বলে, ব্যক্তিগত কথা বলছে, বুবাগ্রাকে বলছে তারা।